hem kesolilelo. Inut amonit amek janglo, pi, amek janglo, amatsi hak lason aphrang aphrang ghuri thekpo do, klok, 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 ghuri do kedi. Pi, amatsi inut amonit abangke labangso APHLC alam thantak pen, non ason meeting dolo, alangli si nangchethanlo. Labangso meeting ahut kedamtang MLA ahut, alangli bang BJP atum, aro phok thak phok ahut. Bang ajat dong jong de pu. Anke APHLC atum tu kan thek tu lok lok ko masi hadi ho. Ani pintu ta ta lo aro phok e. Jok jok ke phok alangli. BJP aphan. Sementara, aro phok tangka bang thakor ine posi chodeng nung dia ko ke mati. Ama ani ke kluk lak, kluk lak le. Hala hala le hema bumi lo. Klok, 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 klok le. Ha hem le kisi jata mata, la klok, klok le di. Aro phok, aro phok, aro phok, aro phok. Laso si ani klok lo. Lasi, non sitame, labangso aro phok pa hem le di. Di, la hello. Lasi, nanglitum aphan, suri lino. APHLC ko nakemang alamthe nanglitum aphan nangpeme nangji. APHLC ko nakemang, ilitum chini peme nangji. Number one, tum ilitum alam, chai sarpo, ilitum General Secretary, ilitum VP, ilitum nangthan ikang ke, ilitum aphan. Number one, jongsi ilitum APHLC pen jongsi kehailo pulote, kopilo, ilitum along jakong helo. High Court pulo, chiklo jon thom angbong pen, voter list alam pen non pu. A-case ko kipi komatlo. 24 plus pen tu asar, J I Kathar kado menang jan bong si halaso ke 24 plus pulo ke APHLC lo. Non, ilitum asar J I Kathar aphan, voter list alam pen pupe, High Court ke, itum kachini ta nai ke lahelo. High Court ke pupe komat aphanlo. Election pen kehai tang atum aphansi voter list alam do pu. Anke ilitum asi ani atum selam le rek apotsi, non ilitum election along kachethan nangji pu. Alangli ilitum aphan nangpithan ke lahelo. La jongsi ilitum election along hailo pulote, pini ason kehai, a-result keklang. Penap ason result keklang. Penap tik ason sete kete. Penap tik isi ason ke. Arpu chechepek, CEM J I Kathar order kipit pu, Council Secretary aphan. Alangli pupo, Council, la Council voter list keselam ke aphan, High Court order do, no selam ta pupo. Alangli order kipit pu. Number one akemang lahelo ke J I Kathar.